Council, Honorable CEM Sir, Doctor Tuliram Ronghang, alangli nangle-etlo, lapen ke itum pini bangso ajai me katheke ingdeng 13 Rangsina Sarpo Film Award and Folk Artist Award ajai me along ilitum kachopha pon ateng man pen kedo alohi kethe keding atum an sitame nangle penlo apotsi non abang ke ilitum pini ajai me kotang le pangcheng pon lonang. Neli along nangcherapdun Iribon Harmony Bey. Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture. Pensi pini labangso ajai me kangpu pon angthek melu kekaiji aphansi choningri. Lapen ke kipulang ilitum along Sir Dhaniram Tisso, Advisor Karbi Film Society, alangliphan sitame angsong an kevang aphansi pachinilo. EMs kedo-an, Honorable MACs kedo-an, man kedo kachopha pon Padma Shri alangli sitame nangchetongdun. Man kedo former KCS amaiphu Chandra Singh Kro alangli sitame nangchetongdun. Alanglitum aphan sitame atheng song an kevangji aphan choningrilo. Lapen kipulang ilitum along nangchetongdun Karbi Lammet Amei maiphu Sir Kamsing Hanse, alangliphan sitame angsong an kevang aphansi pachinilo. Lapen ke kipulang ilitum along KCS mate Karbi Jutang Asong amaiphu Sir Humsing Bey, alangliphan sitame angsong an kevang aphansi pachinilo. Lapen ke kipulang ilitum along KCS konchunbang Sir Sunil Tokbi, alangliphan sitame angsong an kevang aphansi pachinilo. Lapen ke Karbi po pen karcho ponji aphansi pachinilo. Lapen ke kipulang ilitum along Sir Singko, KCS mate Klemangphu, mate KCS Klemangphu, alangliphan sitame kevang aphansi pachinilo. Lapen ke kipulang ilitum along Sir Saising Rongpi, alangliphan sitame angsong an kevang aphansi pachinilo. Best Costume Designer of the Year 2025, Srimati Sabina Terangpi, for the film Parlin Parlin. Ticket anparta 7000 tangka. Choro parpiklo. Tangte non adunthu abangke Rangsina Sarpo parjan nangdi. Lasi alangliphan sitame big congratulations. Pu kelang ke hai he. Best film award aphan abangke 2 lakhs pipo pusi declare he ba. Ending tana abangke. Non abangke labangke best actor female goes to, nelitum asong je kinak lo lake ya. Malim Dipoti. Malim Dipoti. Malim Dipoti. Congratulations. Congratulations, chepangri na, chepangri na. Best Actor of the Year Female Award chepalongpon alangli ahin pen. Tangka 10,000, trophy, anparta certificate. Dak ke villain ke Ingraji Kro. O director abang asar aphan abangsi nangpo bon. Anyway, congratulations, Malin. Congratulations dopiklo, alangli ke non hansi chepangri lang. Very big congratulations to her. Best asor lo, best hero. Oh, film la, jela 13 Rangsina Sarpo Film Award lapen Folk Artist Award laso pini ke kapajirlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture lapen ke Karbi Film Society atum chelangsi laso Rangsina Sarpo ingdeng kre-thom an nanglelo, laso award kipi ajaimek pini piponlo. Lasi kachopate kemesen abangphu bangphi atum aphan ke la judge atum ingvai pakasi bang dak hok ponlo, komatsi kelong kelongle ma, laso ateng pensi pini nong-e kapajir ponbom vangbomlo, kachoparjan abangphu bangphi pen chenglok, kelun abangphu bangphi pen chenglok, lahai si nangtum theklonglo mo pen, lasi award piponbomlo, nong-e piponbomlo, pajir ponbomlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pensi laso ajaimek kedeng ponlo, laso asai ingdeng kedeng ponlo, Art and Culture Department pen lapen ke Karbi Film Society la hini pangrumpet pensi laso kedeng pon. Lasi aningkanvang pen piponbom vangbom vangbomsi ingdeng kre-kethom an non choklo. Lasi aningkanvang ta dobompo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tame la Karbi Film Society aphan ta pining pen ke neli dak GIA Council along budget along hok ponsi biponlo. Lasi nelitum ladak budget along tame thap ponlo. Lasi alangtum lapen korda neli pangdak ponlo. Nelitum kachoparjan abangphu bangphi atum tame a-ok apran mesen nangji pu laso mathasi alangtum aphan ta gym, haladak alangtum atiri pi asai hem along gym piponji aphansi neli pangdak ponlo. Kapo. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat lapen anpar sitame film fraternity kadokave atum aphan tame suri suri akardom pajirlo, lapen te nanglitum kadokave press akorte ingjir atum aphan pini labangso ingdeng kre-kethom Rangsina Sarpo Film lapen Folk Artist Award labangso asai angdeng along nangtum nangcherap nangchedun apot nangtum aphan sitame nelitum ahin pen kardom pajirlo. Lalo pini nelitum ta ining karongpik pen le labangso asai lapuson keklem kali, Karbi Anglong arlo non asapso nelitum parnisi het labangso isi alam, asapso banghini angbong labangso kachebohong alam, labangso alam ta jut pu-ilang, ta mane seta voiphit seta ajak keding pen nelitum labangso pini labangso Rangsina Sarpo ingdeng kre-kethom Folk Artist lapen te film labangso award aphan arni hotdetlo, lapen kove ajo abangke isi birta longlo je District Administration ahin pen labangso pini pen ke ingpu ponlo pu labangso abirta long ateng pensi nelitum abangke labangso asai angdeng abangke postpone pedetlo. Lapen te labangso jasemet ke Karbi Anglong Autonomous Council Cultural Affairs Department ahin pensi labangso asai abangke kedeng pon, lapen Karbi Film Society atum ke kecheng pen non anta nelitum abangke Jakong Horang lapusi nelitum abang cherapdunpo lalo. Lasi pini labangso along kai ateng kai amang asonthotsi pini film fraternity pen chenglok Karbi Anglong arat do-an sitame lam arjan lapen te jutang jubat nim rokom kedo arat an pini nangchetongdunsi ladak Langkung Habe adim jang iset an labangso amonit dolo, lapen te labangso kechopha pon ateng arlohi sarpo ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame nelitum Karbi Film Society pen Cultural Affairs Department ahin pen sitame suri suri akardom pajirlo, lapen anpar sitame ladak pini kechopha pon penang an EM, MACs, lapen anparta Padma Shri sir, Dhaneswar Ingti sir pen chenglok kaprek kaprek KCS atum, Karbi Lammet Amei atum penang an kepha ateng arlohi pini ladak nangchetongdun laplo. Lasi alangtum aphanta suri suri akardom nelitum ahin pen pajirlo. Labangso kelun kekan asai angdeng pen chenglok, asitin asai angdeng sitame la nelitum labangso kachingvai pon ateng pensi non chun ponlo. Lapen te jasemet kechoro abangke lahelo, pinangve Karbi Anglong a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ilitum Karbi Film Society aphan Taralangso labangso ahem along extension nangpiponji lapen te Karbi laso film fraternity atum aphan a-ok apran kemesenji aphan laso gym labangso ahormu ta dak non prapjin pen nangvanpipo pu labangso abang nangchechakpon apot nelitum ahin pen puthot alangliphan suri suri akardom pajir. Sir, tangte la nanglitum labangso katalon pon, sining ke nangtum, ta ningkan kre-thom, lasi la kedamtang ningkan lapen non, lapen meaning asami, arni abang la, isivet arni sinal. Arni abang ke lapuson arni isivet ba chiklo ejon ala achiklo lapuson nelitum kehokpon lapuson ke ave, ta kechengsi along abang ke 23rd June. Karbi Anglong Foundation Day, labangso arni ajo si labangso Rangsina Sarpo Award ke biko. Seta halaso ke barla apor pina ko arni arve pen labangso asap kasiksak do. Lasi non ason ningkreng ningki si labangso asai angdeng abang ke nelitum van. Lasi non pini he setame participant apathiktang labangso dokok amatsi kadokave kechesiktang lapen te tumi pameta neli thanlo, tumi ajo pen ke birta longlo je thang kasiksak ke kangkir kadokave ta avelo pu amen pensi district administration amen abirta longsi pini abang ilitum kai teng kai mangsi pilo. Sub office ta inut banghini atum pini nangpudun do tahai. Seta labang ke nelitum ta ajak keding pen le labangso birta kelong sa kali, ghonta isi hini aphrang. Jongsi nelitum aphan so program di nangne pu abang nelitum ta onde Karbi Anglong adang pisi nelitum labangso film fraternity atum ke pachetong pina. Lasi tongsekot ghonta isi angbong ke la anam ke. Social media along so Karbi Film Society along pajir ke choklim kali. Kechoklim kali kalang pu abang ke lahenlo, lake dak non Karbi Film Society ba Rangsina Sarpo Award labangso kebi ke lake ne Karbi Film Society atum le kangvai ta kali, Cultural Affairs Department atum le kangvai ta kali, lake ahok council ahin pen ba Cultural Affairs Department ahin pen jury pu isi do, isi committee do, hala committee atumsi ingvaiji lake. Best actor noi, best film noi, halatum nelitum jok ta thekdun longle, otdun longle, committee atumsi secret ingvaiji, lapen piningve ason labangso nong-e pajir ajo si labang ke declare di. Labang ke nohok ajat award tol isi committee jury pu doji, la jury member atumsi ingvaisi, la bidi lasi kechok kechokche abang ke Film Society ta chinine tahai, Cultural Affairs Department atum ta chinine tahai, aron ateng pen labangso kangvai dam, sai dam abang ke lake jury members atum ba committee atumsi labang ke ingvai. Karbi Film Artist pu abang ke inut banghini atum keseng lapuson ihut isi dobom, seta kopi aphan nong keseng kopi lone chinine, seta Karbi Film Society abang ke ningkan 2010 aningkan pen non pu-an ta nelitum klemponbom, arjap thipsi dobom. Ante Karbi atum ke mane inut banghini chingvai bang mo pine asong keseng do, pine do lapuson abang ke. Karbi hang sai atum dak ke Karbi Film Society abang ke chethak ba Karbi Film Society abang ke patikuk mo lahai abang non anta ya theklongle. Kachingrum ke nelitum ke komatne asong men chingrum nangji, pine chingrum nangji pu abang ke ave, seta Karbi Culture Society pen te nelitum isivet ma klem rapet. Lasi non ta kaprek kaprek asong atum doni pine amonit atum ke nelitum ke Karbi Anglong amonit film fraternity pu atum an ke lun kelun atum oi, kekan atum oi, ajat atum noi nelitum alongsi dulap. Ta la kaprek asong ke kopi asong dong dolo ne, kolotong dolo ne, neli ta la-an abang ke chinine ta la. Ajak atum la